Assalamu alaikum, Bangladecór hókumotoré teedolor sáte cúkuriya. E breaking news. Amerikar president Donald Trumpor hókumotor fottún Rohingyare yar age zendilla modot gorí giyé, ehóno thaim modot de héilla gorí modot gorí zaibo buli óre Amerikar embassy Dhakar modde asé de ítara Bangladecór Doctor Yunusor High Representative Khaled Rahmanor ofisor modde zará aziya duijja yó goré hoiyé, ziyánore Doctor Yunusor nizor Twitter accountor modde híbaye tweet goijjé. Yar age 20 tarík January 2025or modde President Donald Trump hókumot ar fore Egypt ar Israel e duwán decór modde baade baki dec ókkolor modde modot goríbolla buli óre tamanna hom goijjíl. Lekin ziyánor modde beci insán ókkol ehón thaimot beci dhoror modde asé. Hér bútore Rohingya koum ó dhorot accíl. Lekin Rohingya koum ókkolore modot yar age zendilla gorí giyé, ehón thaimot de héilla modot gorí zaibo buli hoiyé. Lekin resettlement processor babote honó ekkán añára information ókkol no fai. Yar age resettlement processor lla buli óre application ókkol UNHCR torofottú US embassy re diyé, hodúne file ókkol faiyé, ar hodúne e tarík ókkol faiyé, insán ókkol héginor babote aijjó foijjonto honó ekkán information nai. Lekin ehón thaimor modde zin hánalla modot goré de humanitarian assistance ókkol asé, ín zari rakíbo buli óre Amerikar hókumotor fottún zanai diyé. 10,000 foijjonto flightor ar ticket ókkol booking goijjé de flight ókkol cancel goijjé fañssán decór, hér bútore ekkán óiye de Afghanistan, Democratic Republic of Congo, Venezuela, Syria ar Burma. 5,000 flight cancel goijjé, hér bútore hodún insán ókkol transit hísabe Amerika zaibolla buli óre hodún hodún decór modde zaire foóñsil goi. Insán ókkol héginor yó ehón thaimot stop asé, inolla buli óre IOM International Migration torofottú mehénnotor modde lami giyé goi. Insán ókkol iyóre kibábe Amerikar modde gola diya zade. Lekin 27 tarík January 2025or modde Amerikar hókumot loi óre refugee resettlement processor babote ekkán boitók asé. Lekin President Donald Trumpor hókumotor fottú 3 mac foijjonto eginor babote honó kiyólla hotá hoibolla buli óre tamanna no raké. Illegal migration ókkol zegín Amerikar modde asé, ín beggúnore zar zar decór modde tarare wafes dibolla buli óre Amerikar hókumote uri óre boiccé. Zendilla 700 óre illegal migration ókkolore Amerikar larar ar feeling loi óre tarár decór modde tarare wafes bair gorí de felaiyé. Lekin añára Rohingya bái boin ókkol zegín resettlement process olla buli óre file ókkol zoma diyé, Amerikar hókumote file ókkol diyé, ar UNHCR torofottú ze file ókkol submit goijjé Amerikar hókumot ókkolore, eginor babote honó ekkán information aijjó foijjonto hoó no zar. Aijja boitók ibar modde Rohingyare financial assistance zin hána ókkol dito, eginor babote hotá hoó giyé de Amerikar ambassador torofottú. Lekin aró tinnán decór resettlement process ibá kúla asé, ekkán Canada, Australia, New Zealand. Canadar modde protection issue zin case ókkol asé, ín Canadar modde de de. Canada hókumote refugee aijjó foijjonto lowat asé. Ar USAID or zin partner ókkol refugee camp or modde mehénnot ókkol goríto, hítarare apatote bondo gorá giyé Amerikar torofottú. Lekin hítarare hom time or modde notun gorí apply gorá foribó, hítarare apatote ehón bondo gorí diya giyé, ziyánor modde beci manúic ókkol ferecanit asé. Amerikar hókumotor fottú zeto financial assistance ókkol hol hána ókkol diya tákibo hoiyé, humanitarian aid ókkol hámaka ítara agar fisé ói raibo. Lekin ziyánor modde beci Rohingya ókkol ehón time or modde ferecanir modde asé. Añára aró zani faijjí de, zin Rohingya bái boin ókkol asé, e Rohingya bái boin ókkol óite dec bidecór zin añárar manúic ókkol resettlement processor babote ín ferecanit asé de, insán ókkol inolla buli óre yó beci UN or torofottú mehénnot ókkol gorédde híyan zani faijjí.